Hnub no peb tuaj sau nplej na, no yog kuv hab yog Ntxawg. Ntxawg, koj tuaj sau nplej na koj puas hnov hnyav thiab? Ib pliag lawv kuam koj tim tsis kwv koj seev no mus no na. Peb txoj kev no ntev li 7 kilomev mus txog tsev. Haj tseem muaj tus choj dej dub. Peb tus na. Yog yawg na li liaj. Kuv hnyav, mam khaws ib tse tse li no. Ha? No yog nplej teb, ua tau ntawm daim teb no los hauv no. Tiam sis xyoo no es peb nyuam khawb es tau tsawg tsawg.